Iwe, pwapwan Sapat ngenikich meinisin. Iwe, me mwen aipwe kapwan wato an Kot ei fos ngenikich non ei ran upwe akkom iotek. Samach Kot won nang, kinisou chapur ngonuk. Sia uta ia fan itom, kose mochen kopwe epini manauach, anisikich, nimetikich ren chan noum we Anaemon Jises Kraist pwe sipwe tongeni afosa ewe fos, esap ach fos nge om. Kose mochen emweni efeiochukich seni nepoputan tori nesoponon. Amen. Iwe, a wor eu, ai nesen ese pwan watte meni chok kukkun. A wor eu itenap ua mochen nge sipwe kapwan aninis fengen won, ewe ra ignore. Me non fosun Chuuk, iwe ra amonungaw seni emon, ika ewoch mettoch ita nge sise kuna ika ekieki. Amonungaw seni emon, ika ewoch mettoch ita sise kuna ika sise fen ekieki, use sinei ika mei pung ei awewe non fosun Chuuk. Iwe, meni ai nuku kich meinisin mei wor nouch kewe phone ika kewe pwisin me ra kan ita ngeni nge alarm, me tori ach sipwe minata won nouch kewe phone ika pwisin kewe men. Emon me emon e pwisin fori anongonong won met e mochen nounou ngeni ewe alarm. Iwe, non ai pwisin set up-ini nei we phone, are pwe men ewe alarm, ua kan mina ngeni are pwe kunok 5 unungat pun upwe pwata, iwe ua fori ai fansoun ngeni Kot. Iwe, non ekkoch fansoun, ika ua wesewesen monunu, ua tik, tik, tik ewe alarm, nge ua chok amonungaw seni. Ngang mei rongorong, ita nikinikin nge use fen rongorong met ewe alarm e tik, nge fan iten ai chipwang, ika ai monunu, iwe usun nge ngang men amonungawano chok. Amonungawano chok nge ngang mei fen rongorong met ewe e for. Iwe, ngang ua mochen nge upwe anneani ekkoch wokisin seni puken Matiu. Matiu sopun 12, wokisin 31 tori wokisin 32. Matiu sopun 12, wokisin 31, 32, a apasa. Use sinei ika pwata e mwanino ai mak ngeni met ngang ua makkeno non ei puk. Nge ei wokisin, iwe e fos fan iten ewe angangen Ngun mi Fel. Ika io kewe ra u ngeni ewe angangen Ngun mi Fel, ika ra ochono ewe angangen Ngun mi Fel, iwe wewen usun me nge ewe Ngun mi Fel mei fos ngenir, nge ir mei chok amonungawano seni met ewe Ngun mi Fel e aiti ngenikich ach sipwe fori. Iwe ngang ua pwan mochen awewe ngeni ewe alarm ngeni ei pwisin, nge fan chommong Ewe anam a pwan wewe ngeni ewe Ngun mi Fel ngeniei. Pwe fan chommong ewe Ngun mi Fel mi fos ngeniei non met ngang upwe fori, nge ua chok pwan amonungauano usun chok pwan ewe mecha mi tik, an epwe sinei ngeniei nge upwe ne pwata, upwe ne pwata, nge ngang meni chok nonnom, ngang meni chok akkannut. Iwe ewe Ngun mi Fel a pwan fos ngenikich fan chommong, a aiti ngenikich nge sipwe pwata, sipwe pwata seni ach kewe momourun choun tipis, ika ach kewe nipwakingawen tipis non manauach. Iwe ewe Ngun mi Fel a angang ngeni aramas, ika wisen a mefi ngenir, ika a mefi ngenikich nge sia tipis, sia tokono seni met ururun ewe ekiek Kot men mochen nge sipwe fori non manauach. Ina an ewe Ngun mi Fel angang, ika ina met Ngun mi Fel e kan mochen nge sipwe fori non manauach. Iwe, Rom sopun 8, wokisin 5, upwe anneani. Rom sopun 8, wokisin 5, 6. Era, ir ekkewe ra manau non pekin futuk, ra nonnom fan nemenien futuk. Nge ir kewe ra manau non ewe Ngun, ra nom fan nemenien ewe Ngun Pin. Wokisin 6, era, ika sia nom fan nemenien inisich ne soponon mano. Nge ika sia nom fan nemenien ewe Ngun Pin ne soponon manau me kinamwe. Ika sia nom fan emwenien ewe Ngun Pin, manau kinamwe epwe nonnom rech. Nge ika sia nom fan nemenien futukach, ika nemenien inisich, sia chei met inisich me manauen futuk a aiti ngenikich, iwe ne soponon mano. Iwe Ngun mi Fel, ngang mi nuku nge i mi fokkun achocho ngeni fos ngeni emon me emon non pwisin manauom pwan non pwisin manauei. Iwe Ngun mi Fel mi fokkun achocho ne aiti ngenikich met sipwe fori. Nge ika sia chok achocho ne ochono an Ngun mi Fel fos ngenikich, iwe wewen sia nom non ach sipwe mano non pekin ngun. Nge ika sia apwonueta met Ngun mi Fel a aiti ngenikich, iwe kich chon ani ewe manau esemuch. Ua mochen aporausa och kukkun poraus, era porausen ewe mwan. Ewe mwan, era pwe epwe kamo non ewe sitowa. Iwe ewe mwan, noun we moni ese pwan watte, meni chok wenene kukkun. Iwe a no, a neneno, neneno, a atana efoch pokun, nge a wenene sani a mochen nge epwe ani ewe pokun rauses. Nge a naf ngeni noun we moni, iwe ese naf ngeni noun we moni. Iwe, a no iwe a utti takkin och mangaku me mongin, iwe a sotuni ne pacheta won ewe mettoch usun me angang ekkesiwini. Nge ekkewe me non ewe fansoun nge usun ka pin, esap keir me wenenen anukunuku ar pacheta pwe esap meni no ngeni ewe pin sia kan chok minono, iwe sia tongeni pwan. Iwe ura a sotuni ne pichi, iwe a minano pokuni poun. Ewin, oruan, meni chok pwaku poun. Aunungatin, pwaku chok poun, nge poun we acha. Iwe me anaia, iwe mwan a pwisin mefi nge, o, met ei ngang ua fori, iwe mi wenene ngau. Usun nge ua cheat. Iwe ewe mwan a pwisin ekieki nge esap chiwen fori met ewe fori. Iwe pwan ina chok usun angangen Ngun mi Fel. Fan ekkoch, Ngun mi Fel mi fos ngenikich nge epwe eti ekis metekin manauach ika sisap etiwa met ewe Ngun mi Fel a aiti ngenikich pun sise tipe ngeni men hurtini ach feeling. Nge ika sia weweiti ewe nesen met ewe a aiti ngenikich, nge sipwe manau fan emwenien ewe Ngun mi Fel pun sipwe ani manau. Nge ika sia apwonueta met mochenin futukach, iwe sipwe mano non pekin ngunuch. Iwe, ngang upwe pwan anneani ei wokisin non puken Lukas. Lukas sopun 22. Lukas sopun 22, wokisin 54 tori 62. Tori 62. Lukas sopun 22, wokisin 54 tori wokisin 62. Era nge, e poraus, usun porausen Jises. Petrus, ren an Jises we epwene irapenges, nge Petrus a usun nge epwene amam Jises. Iwe, ngang upwe anneani era nge, ra turufi Jises o ra emwenano non imwen ewe souasor mi nap, nge Peter a tapweno mwirin me toau. Ra aku och ekkei nukanapen ewe tittin ewe imw, nge Peter a fitir ne mommot unukun ewe ekkei. Nge emon ekkewe fefin chon angang a kuna an mommot ikewe ie ewe ekkei, a nennengeni o a ura, ei mwan chienen Jises. Nge Peter a apasa, neminan, use mwo sinei atewe. Iwe mwirin chok ekis fansoun, ewe mwan a pwan sineni Peter, iwe a ura, en pwan emon chiener. Nge Peter a ponueni, atenan, esap ngang. Nge pwan ewe awa mwirin, pwan emon mwan a pochokun ne ura, mei pung pwe ei mwan chienen Jises. Pwan i emon re Kaneni. Nge Peter a ponueni, atenan, use sinei met ka ura. Nge non chok ewe atun, nupwen i mi chiwen chok kakapas, emon chuko a kokko. Ewe Samon a sapsefan o a chok nennengeni Peter. Iwe Peter a chechemeni pwe ewe Samon a apasa ngeni, me mwen ewe chuko epwe kokko nepwinei, kopwe era fan unungat pwe kose sinei. Iwe Peter a feino o a fokkun kechiw. Iwe, non ewe fansoun ra turufi Jises repwene irapengesi ika ra eriaffou. Iwe iei emon noun Jises kewe chon kaeo mi wenei anukunuk non pwan apochokun non an fiti Jises. Iwe, met a fis ngeni, iwe, era a pwan amam Jises, era ese sinei, emon ngawano nge ese sinei ewe mwan. Nge feiochun ewe Peter, e mefi kai an we osupwang non manauan. Nupwen a kuna Jises a nennengeni, iwe a kechiw, an amamasini met ewe a fis ngeni ika a fori ngeni Jises. Iwe, ngang mi pwan nuku nge fan chommong, epwe pwan ina chok usuch ika sia amamasini Jises non manauach ika titin nge sipwe monunga seni, titin nge sise kukkuna, sise pwan sisinei. Iwe Jises mi pwan nennengeni kich non na fansoun. Nge ifa usun mefiach ngeni Jises non na fansoun? Kich mi pwan mefi usun met Peter men mefi, an amam, a kechiw, nge Jises mi pwan etiwa sefani. Amo sipwe pwan wewe ngeni Peter non ach mefi ach osupwang ika ach amonunga seni Jises fan ekkoch, nge sipwe pwan niwinsefan nge Jises meni chok pwan etiwa kich non fansoun ach sipwe niwinsefan. Iwe, non puken pwan Luk sopun 10, Luk sopun 10 wokisin 25, 27. Upwe tingor ngeni emon epwe wisen anneani. Ichi ewe anneani ngenikich ena wokisin. Luk sopun 10 wokisin 27 a pwan apasa, ewe sou annuk a ponueni, ewe emon a kirikiroch ngeni. Jises a ponueni. Iwe, kese feino o fori usun chok. Kone feino o fori usun chok. 25. Ok, 25. Soposopono ne. Wokisin 27 e ka anneani. Iwe wokisin 25. Ngang upwe wisen pwan anneani, era, iwe, emon sou annuk a feino o sotuni ne aeu Jises a ei, Sense, met upwe fori pwe upwe kuna ewe manau esemuch? Jises a ponueni, met ewe Puk Pin a apasa, ifa usun om kopwe awewei? Iwe, ewe mwan a ponueni, kopwe tongei ewe Samon om Kot ren unusen netipom, o unusen ngunum, o unusen om pochokun, pwan unusen om ekiek. Iwe kopwe tongei monununukun usun chok pwisin om tongei. Iwe Jises a ponueni, mi pung reom, kopwe fori ei napanap, iwe kopwe manau. Nge ewe sou annuk a mochen pwarano pwe i mei pung, iwe a eisini Jises, nge ion monun unuki? Jises a ponueni, non ewe ran, emon mwan a feitiw seni Jerusalem ngeni Jeriko. Nge ekkewe chon sona ra turufiata ewe, ra kamwei seni ufan o ra wichi. Ekis ngeni chok epwe ne mano, nge ra su seni. Iwe, a sereni an emon souasor a pwereno won ewe an. Nge nupwen a kuna ewe mwan, a chok fetan seni. A fetaneno epek ewe an. Ina chok pwan usun emon re Nefi. A pwan pwereno ikewe ie, a feino o netiw won ewe mwan, nge a pwan chok fetan seni. O a fetaneno epek ewe an. Nge emon re Sameria a pwan feino won chok ewe an, o a tori ewe mwan. Iwe nupwen a kuna, a fokkun tongei, a pwereno ren atewe, o a ninatiw ewe wain non kinasan kewe, o finitano, iwe a ekieta won wan we man, o a wano non ewe imwen wasona. Ikewe a tutumunu i ie. Iwe sorotan a angei ruefou foun sinifer, o a ngeni ewe chon tutumunu ewe imwen wasona. Iwe a ureni, kopwe chok tutumunu atei, nge nupwen upwe niwin sefanito, upwe niwini ngonuk met ukukun ka omusano ren atei. Iwe Jises a pwan apasa, met mefiom, ion nein ekkei unumon an foffor a pwarata pwe i monun kuna atewe? Ekkewe chon sona ra efeiengawa. Ewe sou annuk a ponueni, ewe emon a kirekiroch ngeni. Jises a ponueni, iwe, kone feino o fori usun chok. Kone feino o fori usun chok. Kewe unumon mwan, iwe usun nge met a aiti ngenikich non ei nesen, ir me kuna ewe osukosuk won ewe an, ika met? Ir me kuna ren meser, ir me nenetiwei, nge wesewesen monungauano chok, ekkanu muun akasano seni ewe chon feiengau, iwe ra nopu, ra tapwetapwan ngeni met ra fori, nge met ewe ra kuna, iwe rese wenewen anisi. Iwe, met ei Jises e ura, iwe era, ion, nupwen ewe chon Sameria a anisi ewe mwan, iwe a wanano nenien safei, a kuna feioch ewe mwan a pochokun fan iten ewe chon Sameria. Iwe, a ura, ion aramasen ewe aramas? Iwe, ewe sou annuk a ura, ewe a fori ewe fofforoch ngeni. Iwe, Jises a ura, iwe, kopwe ne feino, kopwe fori usun chok met ka kuna. Iwe, non ewe ua kan pwan akkanneani ei nesen, ua era, ekkei mwan, ir chon angangen namanam, emon re Nefi, ir chon angangen souasor ika met kewe. Me pwan ewe sou, era, ewe sawono fen ika pwan me chon chok angangen namanam, nge ir me kuna, ir me mefi, ir me sinei met repwe fori fan iten ei Samon, nge rese fori, rese apwonueta. Re chok mochen pwisin fori met re mochen fori, inamwo ika ir me kuna ren meser, nge rese pwan fokkun fori met Jises e mochen ika ewe Ngun mi Fel a aiti ngenir. Iwe, usun nge met Jises a aiti ngenikich non ei nesen, iwe io kewe e och manauer, ewe re Sameria. Ewe re Sameria, kewe sokkun aramas re ura nge, usun me nge sapwir aramas, me ren kewe chon Israel, iwe re ura nge ir man, rese ani feioch pun ir rese auchea me ren Jises. Ina mefier. Nge mefien Kot, men sokkono seni pun Kot a nennengeni met e fis non manauen emon nge ese nennengeni met e fis me nukun manauen emon aramas. Iwe, omuchuno ach ei nesen, aua chok pwan mochen wato ekis porausen angang non an AWR, me nei we nengin. Iwe, aua kan akkangang nge ngang anini ngeni chok, anini ngeni chok. Nge nupwen nei we boss a war, ua kan wesen pretend-ini nge, hi, ekkesiwini wenenen napanapei, nge fofos ngeni ewe mwan. Nge nei we meni chok akkatanaei, iwe. Ora ewe aramas nge a ureniei nge, met sokkun aramas ei? Wenenen an ei smile men fake. An ei mwokutukut men fake. E kan pretend-ini nge men nice ngeni aramas fan mesen an mwan, nge chok non an mwan a pwan turn ngeniei nge a pwan, ifa we, sokkono an ei smile. Iwe, it's really hurting my feeling pun usun nge chok achema ngeniei nge ach manauen souneng, sisap fori omowach me napanapach fan mesen kewe aramas. Ar repwe nennengeni kich iwe ra fokkun, o, pwata ina wesen nice ina fefin. Me wenene meni men na nice nge epwe no turn ngeni ach sipwe no non imwach ika met kewe. Iwe sia pretend nge sise sinei Jises. Ika ewe Ngun mi Fel mi fos ngenikich, nge mei mwan ach kewe ekiek, nge ifa we, fororo chok. Iwe, meni Jises epwe pwan tongeni ura, met sokkun aramas ei? Met sokkun aramas ei? Fofori pwoan non angangen namanam nge esap non netipan, iwe esap i ewe chon, ifa we, ewe souneng mi ennet. Iwe, iei ka pwan nesoponon ei nesen, amo sipwe mecheki manauan. Ika ifan ukukun ach respond-uni ponueni an Jises kokko ika Ngun mi Fel kokko non manauach. Sia pwan wewe ngeni kewe sokkun re kan chorok ren nour kewe alarm, iwe ra mina pwe esap tik, wene mina tik pwe resap rongorong met akurangen kewe alarm. Ngun mi Fel mi fos ngenikich iteiten fansoun meinisin. Nge ika sia chok ignore-uni ika amonungauano, iwe kich chon mano non manauen ngunuch. Nge ika sia apwonueta met Jises e urenikich me ewe Ngun mi Fel a aiti ngenikich, kich chon ani ewe manau esemuch. Iwe, ngang upwe kan pwan ani chok kon. Nge a men tingor emon epwe kan pwan etikinikita.